Уалдзӕг ӕмӕ мад равдыст ахӕм номимӕ уагъд ӕрцыд фӕндзӕм скъолайы ӕмӕ йӕ организацигӕнджытӕ ӕрӕмных кодтой ӕстӕм марты бӕрӕгбонмӕ. Мадзалмӕ сывӕллӕттӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой хорз ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн бакодтой сӕхи къухтӕй саразгӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Хъомылгӕнинӕгтӕй алчидӕр архайдта, цӕмӕй йӕ ныййарӕджы бабуц кӕна ӕмӕ йын зӕрдӕбын арфӕ ракӕна. Я сделала поделку сама с мамой. Я очень люблю свою маму, очень-очень. Эту поделку я сделала для любимой мамы. Эту поделку со своей мамой. Я хочу поздравить всех женщин с наступающим 8 марта. Я им желаю всего самого наилучшего. Равдысты хатт райстой райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон сӕхи равдыстой активонӕй ӕмӕ сӕ куыстытӕ дӕр уыдысты зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Это уже у нас стало доброй традицией. Начальная школа все время делает вот эти поделки. Были у нас и осенние поделки, были у нас и зимние поделки. И поэтому вот нашему вниманию сегодня они представили вот эти поделки. Я хочу поблагодарить не только детей, но и их родителей тоже, потому что без их участия эта выставка бы не состоялась. Я хочу поблагодарить классных руководительниц начальной школы, учителей начальной школы, что они вот так постарались и украсили детям праздник. Сывӕллӕттӕ ахӕм диссаджы падилкъатӕ сарӕзтой ӕмӕ сӕ адӕймаг иста стыр эстетикон ӕхцондзинад. Афтӕ ма уыдон сӕ ныййарджытӕн бацӕттӕ кодтой зарджытӕ ӕмӕ сын бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Это чудный день весенний, самый лучший день. Дарим маме песенку, песенку капель. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я смотрю на солнце, маму вижу я. Мое солнце, мама, милая моя. В этот день, моя милая мама, все цветы я тебе принесу. Все, что лучшее есть на свете, для тебя у небес попрошу. Фӕндзӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕ та рауагътой къулын газеттӕ. Уыдонӕн дӕр сӕ тематикӕ баст уыд ӕстӕм марты бӕрӕгбонимӕ. Хуыздӕр куыстытӕ фӕстӕдӕр хорзӕхджын ӕрцӕудзысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Четкъуты Регина, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд. Абон.